Stop Junta, building better Africa. Tikulandireni kuno kumawa pamene nthawi yathu ili 14 to 11 nkhani ya Mademo imene yavuta mu Lilongwe ili mkatikati pamene anthu ena amene sakudziwika kuti ndi ayani pakuti afika pamalopa ataziphimba, afika pamalopa ataziphimba kwinako atanyamula zikwanje, ndipo anthu ochepa ndithu amene afikapo ayesesa kumbali yawo kuonkhesana kuti mwambo uyambikepo, koma ngakhale izi zili chomwecho pena pake sipakulongosoka kamba kuti anthuwa kuopsezedwa ncholinga choti Mademo asapitirire. Mbali inayinso tikutha kuona kuti kuli akuluakulu ena omwe mbuyomo analonjeza onena kuti Mademo akamachitika anyamata azikwanje sazatulukiranso ndipo sizatheka iwowa kupangapo kanthu. Koma zonse zingakhale zikuchitika motero mu Lilongwemu, chodabwisa nchakuti imene ili MBC palibe china chonse chimene ikulengezetsa zokhuzana ndi Mademowa. Kodi tinene kuti MBC tinayo, MBC ndi amalawinso, MBC ndi athunso kapena inatituluka inanumphamo iyoyi ikuyima payo kupanga zawo siyokhuzananso ndi amalawi. Chuchitika ndi chani kwenikweni ndi anzathu aku MBC? Kodi izi sizipangisa kuti bomali kuzangosintha onse akuluakulu ogwira ntchito ku MBC asachosedwe ntchito? Chifukwa kukuchitika zinthu zambiri ndithu zomwe zili zodabwitsa, zomwe zili zoonetsa kuti ayi MBC ikugwirisidwa ntchito ndi andale mwalo moti igwirise ntchito andalewo ndi kukhala ndi figa kapena kuti nambala yabwino pa mapulogalamu awo amene akumapanga tsiku ndi tsiku. Apa tikuona kuti kuli Capital FM Malawi imene ikutha kupereka ma-updatesinso abwino kwambiri mosiyana ndi enawa makamaka a MBC. Koma nkhani ndionena kuti pakali pano anyamata azikwanje atulukira, ndipo kutulukira kwawo akwanitsa ndithu kusokoneza Mademo, komanso akwanitsa kuyatsa galimoto ziwiri zimene zinagwirisidwa ntchito kunyamula maspika komanso kunyamula anthu amene anabwera pa msonkhano umene pa Mademo amene wawa makamaka tukamba za ma minibus awiri. Andinso tikutha kuona ndithu anzathu ena amene ku Blantyre kumayeneranso kuchitika Mademo, ndipo Mademo amene akuchitika ku Blantyre zikuonetsa kuti anthu amene ayambirira kufika ndi atolankhani. Yes, anthu ena wakwanisa kufika, tunena pano ayambapo ndithu kuyenda, mapana awo adzutsa kuti iyayi ali pa nsewu kupanga Mademo odana ndi machina amenewa a smartmatics omwe akufuna kuzagwirisidwa ntchito tsiku limene adzavote anthu potumiza malizatsi angakhalenso kuwerenga mavoti, zomwe zili zosemphana ndi zomwe anthu ambiri akufuna. Apa tiyeni tikuwerengereni mmene yarembedwera nkhani yokhudzana ndi anzathu amene ali ku Blantyre amene akuthamanga pa ground, kuthamanga ndithu kuti akapereke makalata awo kwa akuluakulu amenewa ameke. Anthu ochepa ndi omwe afika pa zionetsero zomwe zakonzedwa ndi bungwe la Citizen for Credible Elections mu mzinda wa Blantyre, omwe akufuna kukakamiza wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho anabelo mtalimanja kuti atule pansi udindo komanso kudana ndi makina a smartmatics. Zionetserozi zikuyambira pa msewu wa Mandala pafupi ndi chipatala cha Chek kupita ofisi ya bwana mkubwa wa boma la Blantyre. Padakali pano apolisi ndi omwe ali ochuluka kuposa anthu opanga zionetsero. Etu umo ndimene amibawa akufotokozera nkhani imeneyi yomwe ikukhudzana ndi Mademo akuchitika ku Blantyre. Apanso ndimazaona anzathu aku Blantyre omwewo makamaka pa zodiac akuti demonstration against making Blantyre have started. There was a mix up on the starting venue as some convenience
at Chichiri Upper Stadium while the leaders were at Queen's Elizabeth Central Hospital roundabout. Currently, the demonstrations are along the Chipembere Highway in road to DC offices. Olimba Emmanuel Chibwana Brantaya. Okay, iyo ndi meneso a fotokozera anzathu a ku Zodiac. Maso a ku Zodiac omwewo apa kufotokozaso za Mademo amene akuchitika mu mzinda wa Mangochi. Kodi lero lino ndi tsiku limene kuchitika Mademo ambiri. Koma chodabwitsa china nchonena kuti dzulo Sylvester Namiwa anafunsidwa kuti kodi mwazikonzesera bwanji zinthu zanuzi ndi zinthu zotani zimene mwakonza kuti mukwanise kuteteza anthu amene angabwere kuzakuthandizira nopanga Mademo chifukwa inu ndi amene mukutsogolera. Anthu ena amene angabwereyo ndi anthu oti ayi iwo asizikuwakhudza. Ikakhala nkhani ya ndalama mwalandira ndalama ndinu kuti mupeze amene angabwere ndi maspika amene zikakhala zochitachita zinuyo ndi amene mukudziwapo kanthu. Kodi chitetezo chanu mwachikonza motani? Ndipo Anamiwa ananenetsa kuti ayi zimene sizingasachitikanso ndipo anyamatazi kwanje sazabweranso iyayi kamba kuti kuli chitetezo chokwanira. Angakhalenso Mai Yoramu alonjeza ndithu kuti anyamatazi kwanje sazabweranso. Koma ayi lero lino tikutha kuwaona anyamatazi kwanje atulukira ndipo akuyesesa kupanga zina zonse zotheka kuti alepheretse Mademo amene wawa. Ndipo mu Lilongwe Mademowo avutadi ndipo kunena chilungamo chake zoti ku Lilongwe Mademo kulibe. Yes, tutaonena kuti aliko koma kungonenera kuti aliko kamba kuti anthu asonkhana. Komano chilungamo chake nchoti Mademo ku Lilongwe kulibe chifukwa zinthu zasokonekera. Anthu sanayambe kuyenda yeti mmene kwachera mamawa kuchokera chama 8 pano pa 3 hours ikutha Mademo awo asana yambikebe akuvutavuta. So tiyeni timve anzathu aku Mangochi kuti pano pa zili motani. Zonselo za nzika zomwe zikufuna chisankho chovomerezeka mboma la Mangochi zikuyembekezeka kuyamba posachedwa koma ndi anthu ochepa kwambiri. Momwe zilili panopa tinganene kuti apolisi ndi omwe alipo ochuluka zedi kuposa anthu omwe akuchota zionetserozi. Akuchita zionetserozi malingana ndi akuluakulu. Zionetserozi zinayenera kuyamba 9:30 koma kuchepa kwa anthu omwe abwera kwachedwetsa kuti ayambe 10 o'clock. Akuluakulu adandaula kuti malo omwe ayambira zionetserozi siwoyenera popeza ndi pafupi zedi ndi pa ofisi za apolisi. Padakali pano taonapo achinyamata ena omwe anyamula zikwangwani zomwe alembapo uthenga osiyanasiyana monga voti anga ufulu wanga komanso mtalimanja achoke. Okay, guys, ngati iyi anabelo mtalimanja tisanamizanepo apa. Yes, anthu amene akuchita Mademo ena mwaiko ndotalandira ndalama kuti akwanise kupanga Mademo. Izo tizikapo. Koma chilungamo chake ambiri mwa iwo makamaka anzathu awa andale. Makamaka tikayang'ana anzathu inuyo amene muli ku opposition ngati Sylvester Namiwa ndi munthu oti ali ku opposition. Fa ndikumuziwa ineyo Sylvester Namiwa ndikumuziwa kuti ndi wa DPP wakhalapo advisor wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi wakhalapo ku State House ndithu mkulu ameneyi ndi chipani imene cha DPP. So mkuluyu ali ku opposition. Okay, chilungamo chake akuchidziwa nena kuti anapelo mtalimanja sangatule udindo wake pansi chifukwa cha nkhani ngati imene iyi nzosatheka. Okay, tisanamizanepo apapa ndikupasani chisanzo chomveka bwino. Tiyeni titawunikira mmene zinakhalira za Mai Madando Jane Answer ndi anthu angati amene analimbikira kuti ayi zimayi amene asiye ntchito, zimayi amene achoke, zimayi amene sangatithandize sakutithandiza. Koma chinachitika ndi chani? Kulibe chimene chinachitika iyayi. Chifukwa chani? Izizi iye uja anasankhidwa ndithu ndi achipani. Motero ndi achipaninso amene ali ndi mphamvu zomuchosa. Ndi achipani akewo ndokhawo amene ali mboma osati munthu oti ali ku opposition ndokakhala ndi mphamvu zokanchosa anabelo mtalimanja. Ngati ya mathematics tiyeni tilankhulanepo chilungamo guys. Mathematics kuti ibwere sikuti chipani cha MCP chinaganiza chokha iya. Mathematics machine kuti ibwere zinatengera ma MP kupita ku parliament. That was on 24 April chaka cha 2023. Then pa 4 August ndi date imene anakasainira president after aphungu onse ku parliament atavomerezana kuti ayi tigwirise ntchito njira za makono. So nkhani ndi yoti ku parliament kwanagwirizana kuti tigwirise ntchito njira ya makono.
komano zimene zikulankhulira pakali pano pasi anthu ambiri akupezeka kuti akusokonekera, ndipo amene akutisokoneza ndi andale omwewa makamaka athu amene ali ku opposition ndi timabungwe timene tikubadwa tsiku ndi tsiku mdziko mwathu muno. Machilungamo chake nchoti anapewa mtali manja sangasiye ntchito pokhapokha atafuna yekha, not because kuti ena ake apita pa nsewu, no. Njira yabwino yodzachosera anthu amene wawa one imene akutsatidwa ndi nthawi imene timalembesa za mavoti muja, anthu ambiri amene akalembetsa one. Two, anthu ambiri adzavote koma tsoka ndiro anapezeka kuti kona ankhulo zambirimbiri anthu ambiri anapezeka kuti sanalembetse, and kamba kazo ankhulo zambirimbiriyo zikuonesanso kuti zikhoza kufoketsa anthu ena kuti asakavote. Koma chonde njira yabwino kuwachotsera anthu amene sitikuwafuna pa mipando ndiye ndi vote, not mademo. Fwa kwathu kuno mademo nthawi zambiri amativuta kamba kuti andale ali ndi mphamvu zochuluka, makamaka president ali ndi mphamvu zochuluka zoti akhozanso even apoliso osawatumiza ku mademo kuti akakhwimitse chitetezo. De zofunika kusamalitsa zimenezi. Ine ndikusiyira ndipompa pamene tikubwera ndi nkhani zina. Pangani subscribe, share and like, comment kuti zambiri samakuphonyeni. Tikhati kutolera nkhani zonse zokhuza ndi mademo, tikhati kupasana update kufikirana kuti zonsezi zatha bwinobwino kuli bata ndi mtendere. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.